Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Fadliga Pet Channel. Channelnya orang Banjar. Yeay. Guys ya, pada malam yang sangat dingin ya. Nah, cuaca di Tembalang, Semarang, Jawa Tengah baru saja reda hujannya ya dari siang tadi sampai malam ini pukul 19.00 WIB. Nah, bagi kalian yang berada di wilayah Semarang dan sekitarnya, tetap jaga kesehatan kalian ya. Jangan sampai kalian sakit-sakitan ya, gitu. Dan juga bagi kalian yang berada di seluruh wilayah Indonesia ya, maupun seluruh dunia juga tetap waspada akan kesehatan kalian ya, karena saat ini musim hujan ya. Pokoknya harus sedia selalu obat-obatan di rumah kalian. Oke? Nah, itu aja. Nah, guys, kali ini aku mau bikin konten terbaru lagi ya, guys. Tapi sebelumnya aku minta tolong dulu sama kalian untuk please subscribe, comment, like, and share ya, guys. Please banget ya. Karena satu subscribe dari kalian sama membantu banget untuk perkembangan dan kemajuan channel aku. Agar channel aku semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Semua itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian yang sudah subscribe, buruan tonton videonya karena sudah terupload tuh. Dan yang belum subscribe, buruan subscribe. Aku tunggu kebaikan kalian, aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Guys, kalian penasaran kan konten apa? Oke, guys. Jadi gini ya, guys. Aku baru saja pulang dari luar ya. Dari sana aku ke apotek. Tentu dalam pikiran kalian pasti kalau ke apotek itu beli obat ya kan. Bener kan? Benar kan? Tada! Nih aku beli obat batuk ya, guys. Nah, obat batuk ini bukan untuk aku ya, tapi untuk ya adik pasanganku. Aku jadi punya pasangan ya. Nah, ternyata adik dia itu sakit ya, batuk-batuk katanya. Lalu aku beliin dia obat ini ya biar dia itu cepat sembuh dan tidak batuk-batuk lagi. Kasihan dia ya kalau dia batuk-batuk gitu. Nggak enak aku lah. Pokoknya kasihan juga sama pasangan aku ya gitu kan. Nah, jadi gini ya guys, kita akan bahas ya obat-obatan ini ya guys. Nih. Nah, ya namanya Siladek. Oke? Berapa harganya, bagaimana kegunaannya, manfaatnya apa, dan ini berapa hari sembuhnya. Dan aku akan cerita pengalaman aku juga terkait ya batuk-batuk ini. Oke? Cus. Guys ya. Sekarang tadi aku disinggung ya guys ya kalau obat ini bukan untuk aku ya. Aku masih sehat walafiat. Doakan ya guys, semoga aku tetap sehat, bugar ya dan tidak terkena penyakit gitu ya. Karena ini musim hujan ya guys. Ya, jadi banyak penyakit tadi aku jelasin ya. Dan yang sakit itu adalah adik dari pasangan aku yang tersayang. Dia baru 2 hari ini ya kena batuk-batuk dan juga flu kata dia gitu ya. Ternyata pasangan aku juga punya riwayat penyakit loh guys, riwayat penyakit batuk-batuk. Nah, aku nggak tahu dia penyakit itu dari mana. Setahu aku sih dia perokok berat ya. Nah, mungkin batuk-batuk karena perokok. Nah, jadi mungkin sekalian aja deh aku beliin obat batuk ini untuk adik pasangan aku tadi dan juga untuk pasangan aku tersayang, tercinta, terlovely. I love you. Besok kita ketemu lagi ya. Untuk kasih obat ini ke adikmu dan juga ketemu kamu tersayang, honey, bebek, my sayangku, cintaku. I love you. Jadi ya, singkat cerita ya guys. Dulu aku punya pengalaman ya, pengalaman yang terparah banget ya. Aku pernah batuk-batuk, entah dari mana itu ya. Ini kurang lebih ya sekitar 2 tahun yang lalu ya, kurang lebih 2 tahun yang lalu aku punya riwayat penyakit batuk, bukan riwayat ya, pernah batuk-batuk ya. Ternyata batuk-batuk ini awal aku kira itu cuma 1 minggu udah sembuh gitu ya. Ternyata ya guys, malah 1 bulan lebih ya batuk-batuk. Nah, kebingungan lah aku ya, kebingungan kok bisa lama begini gitu kan, apalagi kan waktu 2 tahun yang lalu itu ya masih corona ya. Nah, aku takut gitu kalau ke rumah sakit, takut ke puskesmas, takut ke klinik, takut takut dikira nanti kita corona. Nah, ternyata memang penyakit batuk ya gitu, berdahak-dahak juga. Nah, pada akhirnya aku itu pergi ke apotek dan beli Siladek ini ya, aku konsumsilah setiap aku batuk-batuk ya. Batuknya memang berdahak sih ya guys, jadi kalau aku batuk langsung aku minum gitu. Ini sirup ya, ya minum gitu ya. Nah, aku bacain ya guys. Nasi ladek, mucolytic and expectorant.
Nah, ini bromhein HCI guaifenesin ya. Ini ternyata sirup obat batuk berdahak, tidak menyebabkan kantuk, dan juga bebas alkohol. Nah, Siladek mucolytic and expectorant ini ya, masa berlakunya dari bulan Agustus 2021 ya sampai Agustus 2023, dan harganya itu 16.500. Ini tertera di sini cuma 16.500 ya, padahal aslinya tuh 12.500 aja guys di apotek gitu ya. Emang harganya tertulis di gini 16.500, padahal harga aslinya cuma 12.500 saja gitu. Lalu bagaimana sih ya cara pakai Siladek ini ya? Nah, ini ada dibedakan antara yang dewasa dengan yang anak-anak. Kebetulan adik pasangan aku tersayang, tercinta, terlovely itu ya, itu dewasa umurnya guys. Ya mungkin selisih bedanya sedikit aja sama pasangan aku umurnya. Aku bacain ya guys. Jadi untuk dewasa dan anak-anak di atas 10 tahun, ya itu 3 kali sehari. Nah, 1 sendok takar 5 ml. Ya, untuk anak-anak ukuran 5 sampai 10 tahun, dan juga 3 kali sehari 1,5 sendok takar 2,5 ml gitu ya. Gitu. Lalu kalian bertanya-tanya, apakah ketika kita minum obat ini ada interaksi obatnya, mungkin efek sampingnya? Nih aku jelasin ya guys. Nah, ternyata ya pemberian bersamaan dengan antibiotika atau amoxicillin, cefuroxime, doxycycline ya, ini akan meningkatkan konsentrasi antibiotik. Nah, catatan juga untuk kalian ya, cara penyimpanan ya obat ini. Nah, kalian harus pintar-pintar nyimpannya ya. Harus simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Nah, gitu ya guys. Nah, bagaimana sih komposisi dari obatan ini ya? Ini ternyata banyak mengandung ya bromsin HC 10 mg, ada geopenisin 50 miligram gitu ya. Ada juga indikasinya sebagai mucolytic expectorant untuk meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Nah, cara kerja obatnya bagaimana, guys? Nah, ternyata cara kerja ini ya mengencerkan sekret saluran pernapasan dengan jalan mengurangi atau menghilangkan serat-serat ya mokropetin ya mosisida terdapat di sputum sehingga lebih mudah dikeluarkan. Nah, bagaimana bentukannya seperti ini ya guys. Nih ya, ini udah aku lama minum obat ini ya guys, jaga-jaga di kos-kosan kayak gini ya guys tuh. Nah ya, ini masih baru, aku nggak mau buka ya guys, maaf, karena aku takutnya nanti dikira sama mereka itu apa udah terbuka gitu ya, makanya aku nggak segalnya aku nggak buka ya guys. Jadi aku ini minum obat ini ya, pokoknya kalau aku batuk langsung aku minum ya dua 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 sendok ya gitu habis kalau batuk. Dan paling parah itu kalau malam hari itu loh guys ya, paling malam malam hari gitu, saat kita istirahat batuk itu yang gak enak ya, membuat kita rasa tidur kita tuh tidak nyaman karena batuk-batuk ini gitu ya guys. Makanya aku sarankan ya bagi kalian yang punya riwayat batuk ya, cus langsung beli ke apotek. Mungkin kalian bisa membeli Siladek Molitik dan ekspektoran ini. Tergantung kalian mau mau beli yang ukuran berapa. Ada yang harga 8.000 ukuran kecil begini ya, ada yang sedang yang sekitar begini ya, ukuran gede kayak gini. Bentukannya yang sedang kayak gini ya, 12.000 tadi ya. Tergantung wilayah masing-masing ya. Kalau di Jawa ya Semarang 12.000, tapi kan daerah lain waktu aku dulu ya di kampung aku sekitar berapa ini aku lupa. Mahal lah gitu. Tergantung daerah masing-masing gitu ya. Atau kalian nanti mungkin ada pilihan lain, obat-obat yang lain ya, ya monggo. Pokoknya intinya di sini aku yang menyampaikan, semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat ya. Nah, karena sehat itu penting loh guys. Sehat itu penting ya. Kalau kalian sudah sakit-sakitan, itu akan mengganggu dan merusak hari-hari kalian atau kegiatan kalian ya. Dan itu akan merugikan banyak orang. Mungkin orang tua kalian, orang tua kalian tentunya ya, kalau kakak kalian, sahabat kalian, tempat kerja kalian atau dan lain sebagainya akan terganggu gitu, dan mereka akan khawatir. Makanya guys, kalian harus selalu sehat gitu ya. Intinya gitu ya. Aku doain ya gitu, dan juga minta doanya agar aku selalu sehat ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.